Зулгьижжа ай. Воскресенье гюн гелеген Зулгьижжа айны бири болажакъ. Къатты гюн, 11-и бола июль айны, шу айны. 19-унда Арафа гюн болажакъ. 20-сы шу июль айны Къурбан гюн болажакъ, иншааллагь. Булай алышынгъан зат болса, билдирербиз. Бу Зулгьижжа ай Аллагьу Таала оьзюню къулларына берген бир сыйлылыкъдыр. Оьзюнде кёп ибадатлар этип, салигь амаллар этип, Аллагьу Тааланы аз амаллар этип, кёп савапгъа етишип болагъан. Есине ювукъ болмагъа алгъасамагъа тюше шулай гюнлени ичинде. Талайлы адамдыр шо гюнлерден пайдаланып бажарагъан адам, иннемайын оьтгерип къоймай башгъа гюнлер йимик. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюгер шагьатлыкъ этген дюньяны лап да сыйлы гюнлери деп айтып. Пайхаммарны гьадиси бар: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Бир де гюн ёкъдур, этилинген амал Аллагьу Тааланы янында артыкъ болуп, сыйлы болуп, Аллагьгъа сюйкюмлю болуп, шу гюнлерде этилинген амал йимик дей. «قالوا يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟» Пайхаммаргъа ажайып болуп сорагъанлар асгьаблар: «Гьей Аллагьны элчиси, гьатта жигьад, Аллагь ёлунда къан тёкмек, къазават этмек, шундан да артыкъмы дагъы?» — деп сорагъан. «قال ولا الجهاد في سبيل الله». Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айтгъан: «Къазават этмекден де артыкъдыр», — деген, шо гюнлерде ибадат этген адамныки. «إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء». رواه البخاري. Ол адам болуп тюгюл эсе, оьзю де, оьзюню малы да булан къазаватгъа чыгъып, шонда къазаватда къалгъан адам. Шу адамныки артыкъ деген. Амма шу къазаватгъа чыкъгъан адам, малы да къалып къазаватда, оьзю уьйге къайтса, шу адамдан артыкъдыр дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалам бу токъташгъан гьадислерден. Шу Зулгьижжа айны уьстюбюзге етишип гелеген гюнлеринде, 10 да гюнюнде сыйлы амаллар этип бажармакъ. Аллагь Къуранда айта: «والفجر وليال عشر». Ант эте Аллагьу Таала Къуранда эртенги танг вакъти булан ва Зулгьижжа айны 10 да гечеси булан, шу гюнлер булан ант эте. Уллу болгъан Аллагьу Таала уллу зат булан тюгюл эсе ант этмейдир. Аллагь ант эте гюн йимик, ай йимик, кёклер йимик, юлдузлар йимик ва шогъар ошагъан уллу затлар булан. Къардашларым, гёресиз чи, къарайыкъ чы бу уллу сыйлылыкъгъа. Шу гюнлени сыйлылыгъы бир де болмай къалса да, сыйлы болмагъа таманлыкъ этедир шу гюнлени ичиндеги Арафа гюн. Ярамас муъмин адамгъа шу гюнлени бошуна гетирип къоймагъа, хасокъда Арафа гюнню сама. Инсан ойлашма тюше, къаст этмеге тюше шу гюнлерден пайдаланмагъа, оьзю болгъан къадарда оьзюню ахыратына, къыямат гюн оьзюню Аллагьу Тааланы алдына баргъанда амин этеген затны, амалны этмеге къаст этмеге тюше. Шу гюнлени эдеплери бар, сыйлы амаллар бар оьзюню ичинде этмеге тюшеген, есине ювукъ болуп болагъан. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». أخرجه أحمد. Бир гюн де ёкъдур Аллагьу Тааланы янында Аллагьу Таалагъа сюйкюмлю болуп этилген яхшы амал шу гюнлерден эсе дей. Шу гюнлени ичинде сиз кёп этигиз «Ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар, альгьамдулиллагь» деген сёзню кёп этигиз дей. Пайхаммарыбыз не деди? Кёп этигиз деп айтмакълыгъы бизден талап эте инсандан гьар заман Аллагьу Тааланы эсгермекни. Тек шу гюнлерде адам оьзюню къастын бираз артдырмагъа тюше, бек къаст этмеге тюше Аллагьу Таалагъа ибадат этмеге, хасокъда шу «Ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар, альгьамдулиллагь» деген сёзню айтмагъа. Дагъы да шу гюнлерде, Зулгьижжа айны 10 да гюнюнде суннат бола къурбан соймагъа сюеген адамгъа тырнагъын, тюшюн, тюгюн тюшюрмей турмагъа. Къаркъарасындагъы тюклерин, тырнакълары, къолундагъы болсун, аякъларындагъы болсун. Пайхаммарыбызны алайгьиссаламны гьадиси бар: «من كان له ذبح يذبحه فإذا أهل هلال ذي الحجة فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره حتى يضحي». أخرجه مسلم. Ким адам, деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалам, къурманлыкъ соймагъа сюйсе, Зулгьижжа ай гирген заманда оьзюню тюклерин алмасын, дей. Ва оьзюню тырнакъларын да къурбан сойгъунчагъа, дей. Дагъы да хас этип Пайхаммарыбыз алайгьиссалам эсгерген шу гюнлени ичинде Арафа гюнню, Арафа гюн ораза тутмакъны. «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». أخرجه مسلم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта: Арафа гюн ораза тутмакъ, дагъы гюнлерде болмай бусакъ, Арафа гюн сама ораза тутмакъ, мен, деп айта Пайхаммарыбыз, умут этемен Аллагьу Тааладан гетген йылны да ва гележек йылны да гюнагьларындан кафарат этер, Аллагь гечер деп айтып, дей. Шолай сыйлыдыр Арафа гюн ораза тутмакъ. Шо гюн Аллагьу Таала оьзюню къулларына рагьму этеген гюндюр. Олардан гечеген гюндюр. Аллагьу Таала оланы жагьаннамдан азат этеген гюндюр. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта бирдагъы гьадисде, Аишадан гелген, токъташгъан гьадислерден, Муслимден: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Бир гюн де ёкъдур Аллагьу Таала оьзюнде жагьаннамдан кёп къулларын азат этеген, къутгъарагъан Арафа гюн йимик, дей. Гёресиз, нечик сыйлы гюндюр бу Арафа гюн. Шо гюн бусурман адамгъа тийишли бола кёп Аллагьу Таалагъа дуалар этип тилемеге, Аллагьу Тааладан гечмекни тилемеге. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта: «خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». أخرجه الترمذي. Лап да яхшы дуа, сыйлы дуа, Аллагьу Таала жавап береген дуадыр Арафа гюн этген дуа, дей Пайхаммарыбыз. Ва яхшы сёз мен де, менден алдынгъы пайхаммарлар да айтгъан: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Шу сёз лап да яхшы сёздюр, дей. О саялы Арафа гюн Пайхаммар алайгьиссалам шуну эсгергени саялы бизге де эсгермеге артыкъ бола шу сёзню. Къардашларым, бизин вакътилерибизден пайдаланайыкъ чы. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта: «اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك». حديث صحيح. Беш затдан пайдалан, сагъа беш зат уьстюнге гелгинчеге, дей. Жагьил вакътингден пайдалан, сагъа къартлыкъ гелгинчеге. Савлугъунгдан пайдалан чы, сагъа аврув гелгинчеге уьстюнге. Байлыгъынгдан, бай вакътингден пайдалан чы, уьстюнге пакъырлыкъ гелгинчеге. Бош вакътингден де пайдалан, сен машгъул болуп къалгъынчагъа. Сени оьмюрюнгден, яшавунгдан да пайдалан чы, сагъа оьлюм гелгинчеге, дей. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге шу гелеген сыйлы гюнлени оьзю рази болагъан кюйде оьтгермеге. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Ассаламу алайкум ва